Chinram Au Aw rak thlir rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini July ni 20, 2025, zinglam ih thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl cu CNA pawl in Leilet khua ih um CNDF hmunpi ih thilri pawl an la. Kanpetlet peng sung khuitawk hmun khalah a ṭul dan ih zirin kan cangvai ding, tiah CDF Kanpetlet in thu an suah. Minhla peng sung ih do awknak pawl ah ralhrang lam 80 tlun an thi. Nyaung U peng do awknak ah sakhan hmu telin ralhrang paruk an thi. Makui ramṭhen sungah ralhrang kut tuarin mipi menmen 143 an thi timi pawl an si ding. Kan thuthang a cem tiang rak ngai dingah kan lo sawm. CNA pawl in Leilet khua ih um CNDF hmunpi ih thilri pawl an la. Chin ramkulh Falam peng Leilet khua ih um CNDF hmunpi Camp Rili ih thilri pawl cu CNA pawl in July ni 18 sun ah mawtaw pahnih in an la, tiah ṭuanvo neitu pawl in an sim. Leilet khua ih um CNDF hmunpi Camp Rili cu kan dung July ni 6 ah khan CNA pawl in an sim ih an lonmi a si. Ṭuanvo neitu cun Leilet kiang ih CNA pawl umnak Laiva lilawn ih CNDF pawl um ṭheunak gate Saikumphai kainak lilawn ah a ra lut pawl hmin cazin la in an um. Leilet khuatlun khalah hmun khat an um. July ni 18 sun ah CNDF hmunpi Camp Rili ihsin mawtaw pahnih khat rori in thilri an la, tiah ṭuanvo neitu cun a sim. Kan dungah khan CNA thupuangtu Salai Ṭhen Ni in CNDF le CDF Hualngo buainak ah CNA kan tel lo. Rihkhawdar ih um CNA Brigade 4 zung le kan check gate pakhat in laksak ruangah mah le mah hum aw ih rak kap kan si. Falam khuapi sung khalah CNA kan lut lo. Falam le Hakha karlak ih kan rak um cianak, ralkap kan ret cianak lawngah ṭanhmun kan khuar. Curuangah mi ṭhenkhat in Falam an long in timi hi thudik lo a si. Falam peng sung ih an buai thawk ihsin rak tel ve kan si lo ih, asinain CNDF lam in CNA Brigade 4 hmunram Rihkhawdar ih um kan zung le kan check gate pakhat in laksak ruangah mah le mah hum aw ih rak tel ve kan si, tiah Salai Ṭhen Ni cun a sim. CNA pawl cun Falam peng sung buainak ah kan tel ve lo an ti nain an cangvaih dan in a lang tuk rori a si. Tu ah CNDF hmunpi Camp Rili ih thilri pawl an la ih ziangtikah ha Falam khuapi sung ih thilri pawl an lak lai ding. Falam khuapi sung kan lut lo an ti nain a kiangte ah an um. Curuangah Falam khuapi sung ih thilri pawl khal an la thluh lo ke ti rel a theih lo, tiah Falam khuami pakhat cun a sim. Kanpetlet peng sung khuitawk hmun khalah a ṭul dan ih zirin kan cangvai ding, tiah CDF Kanpetlet in thu an suah. CDF Kanpetlet cu Chin ramkulh thlanglam Kanpetlet peng zaten aiawh thluhtu pawlkom a si ruangah Kanpetlet peng sung khuitawk hmun khalah a ṭul dan ih zirin cangvaihnak an nei ding, tiah July ni 19 ah CDF Kanpetlet in thu an suah. CB sungtel CDF Kanpetlet cun Macia Ingnu khua kiangah ṭanhmun khuartu CNA pawl cu puahlam ah hmangin biakrem awknak um hmaisa ta lo ih hmunram an rak nor ruangah mipi pawl in tualsung buainak a suah an phang tuk ih a rang thei bik in dungsip sal dingah Dai Regional Council in July ni 15 ih thusuah an tuahmi thawn pehpar in CDF Kanpetlet lam in tu vekin an run lehmi a si. CDF Kanpetlet cun kan ralkap pawl hi Kanpetlet peng sungah cangvai men an si ih pawlkom dang ih humhual ram ah ramri kan ih va lut an si lo. Kanpetlet peng sungah mai hruang lo nor ih ṭanhmun rak khuartu ralthuam kai dang nan rak um pang asile tu rori ah nanmah ten rak hnukdawk aw cio uh. CDF Kanpetlet cu Kanpetlet peng zaten aiawh thluhtu pawlkom a si ruangah Kanpetlet peng sung khuitawk hmun khalah a ṭul dan ih zirin kan cangvai ding ih ralthuam kai pawlkom dang pakhat khat in ramri kan in in ra hnaihnok pang a si ahcun in hnaihnoktu pawlkom in mawhphurhnak nan la thluh ding. Kanpetlet peng sungah CDF Kanpetlet ih theihpinak tel loin ralthuam kai pawlkom dang zohman an um lo ding timi policy kan neih zo vekin ralkap kawngsil pawl do in Cindui khuapi telin Kanpetlet peng hmuahhmuah cu 2024 kum sungah Chin Brotherhood Operation hmin in kan control thluh thei, tiah an thusuahmi sungah an tarlang. Dai Regional Council cun Macia Ingnu khua telin Kanpetlet peng sung um Dai miphun pawl umnak khua ṭhenkhat cu Dai Regional Council ih number pakhatnak hmunram ah an ret. Cu lawng hman si loin Lai Regional Council cun Kanpalet, Mindat, Matupi le Paletwa peng sung ih um Lai miphun pawl umnak khua pawl komkhawm in Lai hmunram dinsuah thei an tum. Cutivek thotho in Kanpalet peng sungah Chinland Council sungtel Kanpalet Council khal an um. Minhla peng sung ih do-awknak pawl ah ralhrang lam 80 tlun an thi. Paku ramṭhen Minhla peng sung ih ralhrang pawl ṭanhmun an khuarnak le hmunram nor ih lut ralhrang pawl an rak donak ah ralhrang lam minung 80 tlun an thi ih tualsung hriamkai lam ihsin paralṭha minung pakhat in ram le miphun hrangah a nunnak a hlan, tiah Tayawṭi pengkulh PDF Battalion 3802 Company 5 hotu Bu Ba Ka in sim. July ni 13 sun nazi 1 le minit 40 hrawngah khan Minhla peng Paku Yuma sung ih um Sabaci tiva ah ṭanhmun khuartu ralhrang pawl cu Tayawṭi pengkulh PDF Battalion 3802 Company 5 paralṭha pawl in an va do ih nazi 2 sung hrawng nasa tein an kap aw. Hi do-awknak ah ralhrang lam 30 an thi ih hriamhma ngah khal an tam. Ralhrang pawl cu an tuarnat tuk ruangah Banbuikung khua ah dung an sip thluh ih July ni 14 ah khan mipum betawi in thazaang 400 rual thawn Paku Yuma sungah hmunram an hon nor sal. Cuih ralhrang pawl cu July ni 14 zinglam nazi 7 le minit 30 hrawngah khan Paku Yuma sung ih Khachin tlang an thleng ih Lise Sit Pau, U Ṭalung tlang le Khachin tlang ti pawl ah zanlam nazi 4 tiang do-awknak ṭum thum a suak. Do-awknak suah lai ah ralhrang lam in ralthuampi hmangin cawl lo rori in an kap ih drone pathum thawn bom an thlak ciamco ruangah tualsung hriamkai pawl Khachin tlang ihsin dung an sip thluh. Hi ṭum do-awknak ah ralhrang lam minung 50 tlun an thi ih hriamhma ngah khal an tam. Tualsung hriamkai lam khalah paralṭha Zamani cu drone in bom an thlak ngah ih a nunnak a liam. A dang paralṭha minung pasarih in hriamhma an tuar. Cun tualsung hriamkai lam in motorcycle pahnih, tipuan, solar, fangfai dip pawl le bungbel pawl khal an sung. Ralhrang lam mithi an tam tuknak cu ralkap kawngsil in ralkap mithar pawl hmaiah an ret ih raldo an fial ruangah a si. Tuiṭum hi ralkap mithar an hmang tam ih minung 400 lai an si. Curuangah minung kan thlau aw tuk ih dung kan sip thluh. Kan do-awknak a ṭum hnih kom in ralhrang ralkap 80 tlun an thi. Kan paralṭha pakhat kan sung ih kan kem khal kan sung. Tu hi ralhrang pawl cu Banbuikung khua ah dung an sip thluh ih hmunram an rak nor bet cun kan kap aw ciamco sal ding. Curuangah mipi pawl Paku Yuma sungah veivak lo dingah le ralthuam rinsan in rampi thuneihnak lawngtu ralkap kawngsil pawl kan do cimih theinak ding hrang in bawm cio hram uh, tiah Tayawṭi pengkulh PDF Battalion 3802 Company 5 hotu Bu Ba Ka in sim. Ngiang U peng do-awknak ah sakhan hmu telin ralhrang paruk an thi. Manli ramṭhen Ngiang U peng ah hmunram nortu ralhrang pawl le Sinku palik kem tualsung hriamkai pawl in an do ih sakhan hmu telin ralhrang paruk an thi, tiah Pakan Buchu PDF ṭuanvo neitu in a sim. July ni 12 zinglam nazi 8 hrawngah Ngiang U peng Milawng Phiaṭawng khua ah inn urkang ding ih ra hmunram nor ralhrang pawl cu tualsung hriamkai pawl in hmaisuak bom le palbom pawl thawn an rak do ciamconak ah ralhrang pawl tuarnak neknek in dungsip in an tlan ih an tlan lai ah drone hmangin bom an thlak ciamco bet. Hi do-awknak ah ralhrang tampi an thi ih ralhrang mithi ruang le hriamtuar pawl zawn in Milawng Phiahmiau khua ah dung an sip thluh. Milawng Phiahmiau khua an luh veten ralhrang pawl in inn an nawk ciamco hngal ih inn 90 hrawng a kangral. Cuih ralhrang pawl cun Uyin khua lam ih dung an sip bet lai khalah khuahnar ih um thlam pahnih an nawk kang bet ih khuasungmi pariat khal ralphaw dingah an hruai cih. Do-awknak sung ih hriamtuar ralhrang pawl cu zanlam ah mawtaw pathum in an ra phur ih Ngiang U sizung ah an hei ret. Ralhrang dang pawl cu Ngiang U khuapi hrambun Khalaya 415 Battalion sungah dung an sip thluh. Cutivek thotho in July ni 12 sun nazi 12 le minit 30 hrawng khalah khan Sinku palik kem ah drone in bom an thlak ih sakhan hmu telin ralhrang tampi in hriamhma an tuar ih sakhan hmu cu sizung an thlen zawngah a thi. July ni 13 khalah Sinku palik kem ah drone in bom an thlak sal ih ralhrang tampi an thlak that bet. Mithi pawl hi Sinku palik kem ih sakhan hmu pakhat lawng kan thei hrih lai. Sizung an thlen zawngah va thi a si. Hmunram nor ralhrang pawl lak khalah minung panga an thi tiin kan thei. Hriamtuar cu an tam tuk. Besia zet ih hriamtuar khal tampi an um ih kan zingzoi rero lai. Inn an nawhmi hi khua pahnih kom in 90 hrawng kim ding. An rat lai ihsin datsi an rak keng cia ih inn nawhkangnak ah an hmang. Mipi menmen mi pariat an kai ih thaisun ah kan run thlah sal ding an ti tiin kan thei, tiah PDF hotupa cun a sim. Hi raldonak cu Pakan Buchu PDF, Pauk peng Pakapha drone ralkap, Makui ramṭhen PDF drone ralkap le tualsung hriamkai pawl in ṭangrual in an rak domi a si ih mithi le hriamhma ngah um lo tein dung an sip thei thluh sal. Ralkap Kawngsil cun Pu Rang pawl ṭansan ah hmangin leitlun ih theih dingah tualsung hriamkai pawl hminsiatter an tum rero nain Pu Rang pawl hrial in ralhrang kem pawl cu kan do peh vivo ding, tiah mipi ralkap lam in mipi an theihter. Makui ramṭhen sungah ralhrang kut tuar in mipi menmen 143 an thi. Makui ramṭhen ihsin tuikum 2025 thlaruk lenglo sungah ralkap kawngsil kut tuar in mipi menmen 143 an thi zo, tiah ramkhel thawngtla pawl bawmtu AAPP in thu an suah. 2025 January thla ihsin July ni 18 tiang thlaruk lenglo sungah Makui ramṭhen ihsin ralhrang kut tuar in nunau 47 le mipa 96 tiin mipi menmen 143 an thi ih an hmin pawl khal kan nemhnget thluh thei. Mithi pawl ah kum 18 hnuai lam nauhak 23 an tel ih minung 75 cu ralkap kawngsil ih vanzam bom thlaknak ruangah nunnak liam an si ih a dang minung 20 cu ralthuampi an kahnak ruang ih nunnak liam pawl an si. Kan dung July ni 15 ah khan Makui ramṭhen Zisacu khuapi hrambun Khalaya 258 Battalion in ralthuampi an kah hrim ruangah Kanbeh khua ah ralthuampi a tla ih nauhak pakhat le CDM tlawng siamah pakhat an thi. Cun a dang nunau pakhat khal in hriamhma a ngah ve ih an tuamhlawm lai July ni 16 ah a nunnak a liam, tiah AAPP cun an thusuahmi sungah an tarlang. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm theimi pawl an si. Kan lungawi. Tlawngkai nikhat ni ah thuthang dang thawn kan tong aw leh sal ding.